Supaya rukun berumah tanggo na aman balaki bini, banyaklah caro ke ditampuh ado balarang bepantangan menjago labih dengan kurang. Utang de ayah beparingek malantai sabaluluih cubo dangakan elok-elok. Nan pertama ayah kanakan, paling sakit de perempuan kalau dirinya dibandiang-bandiang. Ba ada orang sugalo rancak kami memakai jemalagak gulai taunya rasa bana. Walau bukan bataruh tarang tapi memuji menyanjuang orang diaduk di muka bini itu nan pandang de padusi. Jauh hibana tu nak kanduang agak orang kata singguang. Ku aduk kurang balua pia parangai tak manakah baso jawasi tak mampe di rumah galeak peak di dapur jauh jerasu di bilik kurang selero. Usah di kakak dilewakan jadi gunjengan di tapian buah kecikak di palanta. Bungkui rasio are-are ijan leceh awak de orang. Usah pulo gilo mencacik, manyada mengaceh panjang bini pakak indak menyimak. Jangan. Agiah nasihat elok-elok, rawik-rawik tanpa nambungkuah ulang-ulangi bak menyapuah itu nutang dek suami. Sudah tu pulona, lah menjadi watak padusi, de inyo raso nang kamuku. Balain jo kita laki-laki tak pikiran na menimbang. Dek sebab karena itu, santano datang keduanyo, malapor sambil menangis bunyi kayo tadanganyo, tunggu di lulua mata-mata. Seli dia iyong je pangka, pareso sudi siasik baru disikap ditanggapi. Sebab itu ketua ayah. Ado kalau nyo acuk basuo, nyo tersinggung lebih bakanai saito jadi sadapo kaduan di rantang panjang. Indaklah lain muka suiknyo sakadar pauji-uji pahajuak kasih suami seginyang orang namukan. Kadang-kadang de ibu sayang judi ni kue hendak tarago di pareso alun jaleh rabah taganyo, mahambua jela diang cie malalah mahadang cakak. Orang subalah dikandakkan jo kawan lawa siarak jo pemilih serak beserai. Rupunyo bini awak nan salah. Ingat nak. Usah terjadi nambah itu. Tasingi budi di nagari randah bana pandangan orang. Jan satu kilek, satu patuh, satu takacak tampaikan. Dicek dulu seratus recek. Disilau ke pangka batang baru diawah dirabahkan. Itulah sifat orang babudi. Kutaniak memberi dua dun sana perlu bantuan kemanakan minta ditolong atau mamak je bako-bako. Pendeknya pemilih bagian awak mestilah bertahu-tahu mengecek ke bini awak walaupun bukan minta izin. Memang pitih awak nampunya cucu keringek badan surang indak serikat jena lain. Tapi namanya suami isteri rancaklah bermuka-muka indak merusuak tersembunyi. Mangkonya lama manih bana kutiku niat dikabarkan nandak memberi mamak pitih. Mausul beliau ke suami. Tambahlah dah. Ungkeh ke kampung lah sekian, malai pai sisaku mamak kenjarang mudagiah. Atau dirbayak bulan bayak kabar alik bernikah kawin tiba sakit petik dirawat, inyo nan mengek menganakan bara kesanangat ayah. Sabaliaknya pulo, tiba piaknya ditajuni awak pulo na menganakan. Sinan manihnya pergaulan seninya berumah tanggo taradok kaum je pemilih. Kuk setiap pengeluaran lai berundiang memupakai saindaknya memberitahu dirinya rasa tersanjuang tangke naik martabatnya. Tapi kok mailang-ilang tumo mahandok jalan merusuh adang-adang beruto bagai itu namanya palecehan tersingguang puncak kadanya mulai bertengkang bersedisia. Aden je pitih den pencarian den bak kato den ndak perlu kau cikarawi. Tadanga baleh timbalannya. Ndak dan kamu lebih hidung sana. Kok sakit siana maurut lai adik awak na maralo pagang tu. Manyato pulau pihak dun sana kok nyemandanga. Ndak surang tu saja nan pedusi doh kami carikan bini gadih na rancak dari pajak tu. Bacaka ateh nanado kufur ni'mat tu namonyo indak barakah pencarian. Mangkonyo talatak di nanelo. Setiap bebuai elok melalui jalan nanelo, caro bailo elok. Itulah tanda orang bersyukur. Wa in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid. Cuba orang nuangkan kecaya anak isuak ketahu hakimahnya rasio di balik perkawinan. InsyaAllah. Nah cik lainnya sedang tekana. Nyampang waang barana isuak tibo induaknya majari mungkin malah cuik dia salah. Usah dibela di petagak konon pulau berang ke bini. Jangan. Dampaknya kuranglah baik.
selain anak makin melonjak, runtuh wibawa istri awak, hilang tuah sebagai ibu, leceh dipandang anak-anak. Karena apa? Inyo maraso tak masalah ibu nan kejam salah hukum. Ibarat di sidang pengadilan, walaupun salah kena hukum, inyo manang di tingkat bandi yang hakim di bawah nan tak adil. Dia sebab karena itu, sadang mamanyo memberangi antok selah. Malengah cando tak tahu tando sepakai ibu bapa anak tadi di tapangajar. Tapi usah pulo satu membusu mandeh bangih bapak laberang anak baraso di karoyo. Tak perlu. Nan kita sebagai bapak, jangan nyinyia latah cerewet cah berang cah baturo lamu-lamu lidah tamasin. Kok majai bakutiko, kok berang di ma paralu, sinan kabiso lidah awak nanyaklah pamor orang tua. Ndak baik tua ya, assalamualaikum. Ayah lanjutkan pitaruh nangko untuk yang terpakai tak makan keindak kaba ajuo utang lalansai bagi anak ringan bapan lapang di batin. Adapun nasib jo bagian Allah bertantu semulunyo saja di rahim bundokan luang. Taga dek gaib tersembunyi kita nan tidak mengetahui itu nan dalam ilmu Allah. Nan wajib paralu bagi kita bersyukur kok dinan mujua bersabar kok dinan malang. Sambil ikhtiar yo usao bayar yang doa kena satu cucuran rahmat salamunyo. Baitulah satantang hidup nangkona. Sakit sanang sampi jelapang elok buruak tangih jogala indak bercarai dari badan. Maka sebab karena itu sadio payuang sebelum hujan malantai sebelum lului. Tiba musibah jo cobaan indak tagamang rusuh bana. Nyampang isuak datang sansaro. Awak sakit badan talatak piti habi harato tandeh. Anak-anak sedang dikete indak jo sia keweyo. Usahkan kalake ube pembayar doktor jo pesuntik. Dapua sajo indak barasuk rekening lampu laba limpi talipon dalam putih. Alun layes PP anak tiok bulan tiok menunggak. Utang kalapau menyasakkan tukang kredit tibu yuo. Handam karam hanyut sarantau na. Iyo kok lagi tinggal di kampung. Rumah gadang indak menyeo banyak seketek barato daun ke daun jadi ube. Tapi bah kok nyampang di rantau orang sana indak pemilih indak awak nang surang pagantungan kapulang rasa tak mungkin. Apo katenggang minantu den samiang ameh tak manaruah bamilia segayang aram luar selupa sawah bunta pusako tinggi dari Allah. Nan dijual indak dimakan Bali, digadai indak dimakan sando, pantang dipindah dikisahkan. Tapi tersesak padang karimbo maik teranta te rumah dalam gawat darurat pulo. Apo beku negeri kacanya nak? Basuriah jalan kanaraku, babanda tajunan doso tapaso ngarai diambuai. Nabi bana memperingatkan, hampir-hampirlah kefakiran itu mendatangkan kekafiran. Naudzubillah min zalik, summa naudzubillah. Manu nak kandung yang ayah, calon suami, calon bapak, calon pemimpin rumah tangga. Tolong dengar saran jauh. Menurut pendapat ayah, nang sabayak saya loknyo libatkan istri bausau aja menggalih beniagu. Atau nyampang ke waang bakarajo carikan inyo kegiatan. Bawarung balapau ketek menyulam jahit menjahit membuka salon rental. Pendeknyo asah bagara dari ma piti ketumbuh nan pangka hala juman menyimpang. Hanya saja ayah ingatkan satu, indak mengganggu tugas rutin sebagai ibu rumah tangga. Jangan sampai tabang nan jinak ulah mencakau burung liar. Nan bak pituah orang tua dapat tinjai ilang kapak gadang rugi dari labu. Nang kedua sesuai tanah jetinaman talatak suatu di makamnya pakai kanalu aja patui. Mungkasih rundiangan ayah carikan mato usau nan cocok jurang padusi. Indak sumbang dipandang mato indak pulo melampau kodrat pateh martabat perempuan. Pahamlah bawang tentang itu tak guna di rantang panjang. Nang ketiga, usah babelok bilang pakan menuri pasar nan jauh konon pulau malam-malam. Kau dapet peminto ayah. Usah maradai-radai bana, malala bajalan panjang turun rumah naik serumah. Kurang elok dipandang orang rusak citra nama bayaknya. Biarlah berketek-ketek, tapi batantu tampe usau jaleh alamai kedudukan bukan bisnis keluar rumah. Nang kampe walau diberi kebebasan, namun lapehnya lapeh batali tabang membawa paso-paso gumpalan di tangan awak juh. Dan ba ibarat kudu bendi,
dihalau ke tengah pasar pabia berjalan surang. Saraiknya bagi makusia lari nan tidak kancang ngamek lakek kakang mato badindiang naknyo saulah jalan bendi. Harus terarah, terkondisi di bawah kontrol, baitu kecil orang kantua ayah meminjam istilahnya. Nang kalimo iko nan sangat perlu bana cuba ang simak jale-jale. Lah banyak contoh nan sudah ayah menyimak memahami untuk ngelok nasib kemuju adik anak jadi pedoman isuak ku ado kegunonyo. Yaitu usah dek salah bagu balo anak harimau tagadangkan. Rago ketek lai saulah jinak menjilek tapak tangan bermain di muka kandang. Lah tumbuh meransua gadang mulai mengakeh memborengeh kuku kambang sayang tersingkok. Akhirnya malawan panjang kepala awak jerangkahnya jaso terbuang dua saja. Itu ibarat yumpamu nyampang kok salah marahkan. Niat semulo ketimbalan jadi penyakit mukironyo. Lapa pitih mengkunya honge. Keceknya badaram-daram indak nanggadang pada bani alun tinggi dari pucuk laki dirandah diremehkan. Apa sebab? Karena bapitih surang-surang ulu duo bandanya duo. Nanciek nyato bemuaro suami wajib manapakah. Banda beliau tak malapeh dari galeh mencucu taruh dari suami tajun yuo. Tagananglah sawah si mama, sawah si papa, lakang-lakang siko anjang menyalat tuan. Sombong tibo takabua datang. Kama saja piti dia udah. Atau manggaleh bana kali nan tak pandai. Dek udah semakin susui dek ambo bertambah kambang. Lima aku letak salahnya dah. Kata beliau. Nah ketahuilah nak. Adapun istri di rumah tanggo nan mbak ibarat supir serap ke mana. Nyampang tekan tuak supir satu ataupun tibo ngilupan yang paralu lalu agak sapi ciang. Sinan melompek supir duo salamai oto pulampai pesisia gadangan tindak. Itu mengkuayah sarankan elok aja bini mencari pandai mengakeh bakaruntuang isu indak tagamang lain. Nasib awak ko balulah tantu, antah beko sakit talatak, kanai pecat, kanai PHK, umur singkek peminto datang anak yang sadang ketek-ketek. Di sawah kan baik tujuh kena. Samu basosoh bagulinsa melaki bini keluluak dalam. Apaknya menjajah tanah, membajak malokak bumi. Nan padusi membubuk banyak pimatang patut ditarah bandanya di siang dua. Laki-laki mai riak padi, biai menginsai jemanampi. Papa menuga, mama mencici udah nambare ambo naringan. Beko tibo di bareh hawa, asia jariah orang baduo, bukan basibak je basisiah kapuak sebuah tak babateh nan makan seperinduan. Mako wai tuyo di luar tanina, ko istri berpenghasilan. Jadi pegawai makan gaji satu berdagang berniago bawira swasta acara kini. Alhamdulillah hancak lah itu banda duo tabeknya cik. Satu laci sebuah puro di sinan tuah talatanya. Tapi bapitih dan bapitih kau. Harato bemiliak surang-surang. Tibolah bala jusang keto hilang hidayah dari Allah. Alamai kekaram rumah tanggo. Picayolah ya.